Celebrity bonibbe. Tuar mari, entu, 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 maitte, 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 ekkore mari félai farim. Tui añár hotá tinnán fusár loiyum. Hé, fusár gor. Tui fonná hó kelas foijjós? Añí 10 kelas foijjí. Gari sola zanon na? Sola zani. Biya cádi goijjón na? Añí biya cádi aijjó no gorí, aijjó boc hom. Tui kiyólla fusár gorór de? Añáre ki ham dibi niki tui? Gor maribi de, gor kusabi de. Gor kusabi de? Gor kusai dum bóle. Há? Dhoóñr foir, dhoóñr foir sabon nan, tor bor thata, fanna hokkalat peddot, fatara gottodot, hé? Hín ki faiyé de, hé? Social media mazé TikTok or mazé, hé? Ín obinoy hín kiyólla gora fore de, hé? Hín kiyólla gora fore de, hoó sai? Hé? Yián dikká na atiya, suar mari entu mari entu niyum. Huciyar. Toi ki bái hoidde? Há, bout bái to hobo ki, bái bái maiyafuaindor uore attack gore. Attack gorí de no, añárar somajor mazé, añárar Islamor mazé, Islamor dikká añí zaibolla añí no sair, añí ottor hono Islamor fotowa dide, hélekke mani no añí, añí yián to inde añárar culture or dikká. Añárar culture or mazé, añárar culture rosomor mazé maiyafuainde video banon, maiyafuainde natok goron, híyan añárar culture ot nai. Añí Islamor ikká añí zaibolla añí no sai. Te kissú kissú Malaysia zaiyóre de asé, maiyafuainde de asé, óiya no óiya video, folana dosana, maa boinor izzot, Ruáingar namoré de asé foñsa félar. Yárottún, yárottún 2024, 25 or, mani yar bútore mikká ya, 23, 24, mani 25, yar bútore de asé beci TikTok or mazé maiyafuain lami giyé goi. Cúre TikTok gorédde. Yá fúinnon né? Matár fori tori loiyóre dhoóñr modde sobonne torbot thota, fonná hokalat foijjos, folana foijjos, gori gori asé TikTok or mazé mani celebrity bonibbe. Tuar mari, entu, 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 maitte, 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 ekkore mari félai farim. Hé? Endilla baijje farim añí. Añárar rosomore kiyólla borbad goitte. Huciyar, huciyar, mon zakka video no banaiba. Video bano, foroda mutafek, muk cuñçiyore rong, ottót rong diyó diya, rong inor mazé mas diyóre, bála bála hotá hoó, bála bála Ruáingar motivational, Ruáingar maa boinore zulum goijjé dé, hínor babote poem ókkol, dhoilla boilla history ókkol, gó social media mazé fura duniyare dehó, iín ore goró. Tuáñrare ki faiyé TikTok goráiye, tuáñrare ki faiyé natok goráiye. Iín deháibar ki, añárattú zehón dec nái, añárar dec zehón añárar hókottú marum goijjé, Mog ókkole miliyóre, iínor hétob abas tuló na. Tuáñr théngot tole, tuáñttú meçi nái. Tuáñre ki faiyé dok goráiye, tuáñre ki faiyé social media t aiyé, añárar rosom mazé nái de nái. Hé, toóu goi de hazar gán gossá na. Ebbar rosom mazé maiyafuain añárar ejazot nái di diya. Toóu ejazot no tákileyó, ejazot óde nire ham gossá na. Koumore zulum goijjé dé, añárar maa boinore rape goijjé dé, iínor hétob abas ókkol dó na. Ruáingar kaháni, Ruáingar history loi, Ruáingar hondilla gorí loi zulum ókkol goijjé dé, Bormar mazé añárar keéngorí dec sárai dé, hínor babote poem ókkol, kobbi ókkol, hotá ókkol, history ókkol, iín na hoibá de. Tuáñrare ki faiyé de faltu faltu hotá ye, faltu faltu dok goráiye, bañtara suar háiyon né, bañtara suar, entu mari, entu mari, entu mari, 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 gúca mari, mari, añí mari félai fariyum. Tuáñr hotá mazé onora take seriously onora no zaiba. Añí ziyán sóiyi, híyan dóri tákiyum de. Ze niki Ruáingar hétob, Ruáingar against óde, Ruáingar manháni óde ham goríbo, iínor against hár time mazé añí así, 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 incállah.